Tuni kong gen nop Pasian kammal, Pasian thu in ah a vanglian Jesu Topa Pasian i hong theihsak thu hi. Zomite sungah vanglian Pasian in ka ompihna, ka kha meikhuam, ka hepkhiat loh nading in ah theisak inla gen in ci hong telsak hi. Tua pen a Lai Siangtho mun tampi tawh hong hilh in hong theisak hi. Pasian i Kha Siangtho ompihna, Pasian i sathau nilhna, Pasian i ompihna pen Zomite sung panin ah paikhia thei hi cih pen Pasian in hong gen hi. A paikhiat loh nangin ah bangdan a kem ding, Pasian ompihna, bangdan a na len ding, Pasian ompihna, tua pen Pasian a kammal tawh hong lak hi. A masa in ah Mangmuhna a lian 2 a neu 5na ah, tua ahih manin na lampialna uh phawkin na mawhna uh panin kihei unla, na gamtat ngeisa bangun gamta kik un. Na mawhna panun kihei-in na kisik kei uh leh note kiangah hong pai-in na meivakna uh ka hong lakkhiatsak ding hi, na ci hi. Tua tak ciang i mawhna, i khialhna, i kampau khialhna Pasian tungah a neite in ah i kisik ding Pasian in hong deih hi. Pasian in a it mite thu hilh hi. Hong it ahih manin ah eite le i suan i khak, i tu i tate zong hong ompih suak tawntung nuam ahih manin ah tua khanga a mawhna khialhna Pasian tungah a neite in i thum ding kisam hi. Meivak cih tak ciangin ah eima nuntakna ah mimal ah Pasian in hong ompihna, Pasian Kha Siangtho i neih cih a genna hi. Tua leh Pasian i ompihna pen bangci let theih ding hiam cih leh, Lungdamna Johan a lian 15 a neu 4na le 5na na gen hi. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding hi. A hiang pen a gui tawh a kizop kei leh a gah a gah theih loh mah bangin note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi. Kei tawh nong kizop paisuak nak uh leh kei zong note tawh kizom paisuak ding na ci hi. Hih pen Pasian a um, Pasian Kha Siangtho a nei khinte a genna hi. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun kei tawh kizomte in gah tampi na gah ding uh hi, na ci hi. A neu 6na ah, kei tawh kizom lo mite pen lenggui hiang bangin kipaikhia in keu tum hi. Tua bang hiangte meikhuk sungah kilawnin a kang tum hi, ci na gen hi. Tua ciang Pasian Kha Siangtho hong ompihna ei Zomite sung panin a paikhiat loh nangin ah mawhna khialhna a neite in ah i kisik ding, i thum ding kisam hi. Tua khit tak ciangin ah eite hong ompih Topa Jesu i Pasian tawh limtak i kizop ding kisam hi. Kei tawh hong kizop lo, hong kizom lote pen lenggui hiang bangin kipaikhia in keu tum hi, na ci hi. Tua ciangin ah Pasian hong ompihna a paikhiat loh nang, a kitat loh nangin ah i kizop kul hi. I mawhna i khialhnate i thum kul hi, i kisik kul hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian kammal tawh a kituakte bek zuih ding, up ding, san ding, kalsuanpih ding, nuntakpih ding bek kisam hi. Tua pen Pasian hong ompihna kepna kici hi tua pen. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh kipia ci hi. Thuman thutak a nuntak theih nading, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a man a hilh nading, thuman a nuntak theih nading na ci hi. Tua Lai Siangtho pen Pasian in Mosi tungah a na piak hi. Tua Mosi tungah a piak thu khempeuh pen Jesu in ah, tu in ah hong genkhia kik mak ta hi. A khiatna khempeuh, a deihna khempeuh. Tua ciang Timote nihna a lian 3 a neu 15 pan 17na en lehang Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh kipia ci hi. Tua khit tak ciangin ah Hebrew a lian 4 a neu 12, 13na sungah bang gen hiam cih leh Pasian kammal pen nungta hi ci, gamtang hi ci. Namsau langnih hiam a hiamte sangin ah hiam zaw lai hi ci. Tua tak ciangin ah Zomite Pasian in hong ompih mahmah hi. Nidang lai-a Mosi te, Israel minamte a ompih a makaih bangin ah Zomite hong ompih hong makaih hi. Israel minamte Pasian in ah a ompih hi napi in ah, Pasian in ah a ompih nawn lohna a hang pen Pasian tawh kizom nawn lo, Pasian deih lohte hong suta, tua khit ciangin ah a mawhna pan kisik lo. Hih teng thum hang hi. Tua ciang ei Zomite sungah pen bang kisam hiam cih leh Pasian tawh kizom teng kisam hi. Tua hangah Jesu in kei tawh kizomte bek na ci hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian kammal pen Pasian in ah amah nung i limtak i zuih theihna hong piak na ci hi. Tua hi ciang Pasian kammal tawh a kituakte bek up ding, sang ding, zuih ding bek hi. A kituak lote Pasian a hi lo hi. Zuih ding hi lo hi. Tua a thumna ah mawhna khelhna a neite kisik ding na ci ngiat hi. I neih nei a le lauhuai a, i kisik thei a le kihampha hi. Tua hi ciang Zomite sung panin ah Pasian hong ompihna, Pasian sathau nilhna, Pasian Kha Siangtho pen a paikhiat lohna in hih nam thum tawh kikep kul hi. Pasian ompihna le Pasian Kha Siangtho pen mihing ci le sa tawh kikem thei lo a, Pasian i thupiak i zuihna tawh Pasian ompihna le Pasian Kha Siangtho, Pasian sathau nilhna, Pasian Kha Siangtho i vangliatnate kikem thei hi. Tua dan i kep ding kisam hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian in ah a kem thei lote tung panin ah paikhia dingin ah a kemte tungah lut ding hi ci. Tua ciang Zomi sungah a kem thei nawn lo om tak ciangin ah midangte kiang paikhia ding ci hong gen hi ni. Tua hi ciang nang na kep thei a leh na tate le na tute le na suan na khak khempeuh tungah zong tua na kep pen pai ding. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah David kiangah na tapa Solomon ka thute limtak a zuih nak leh kumpi tokhom pen na suan na khak in luah paisuak ning a ci hi. Tua hi ciang Pasian ompihna pen Pasian kammal tawh limtak a a kituak, Pasian kammal tawh kituakte bek i zuih ding. Tua leh Pasian ompihna kepna hi a, Pasian tawh kizop ding, Pasian ompihna kepna hi a, i mawhna khelhnate om a kisik thei ding. Tua zong Pasian ompihna kepna hi. Pasian deihte bek deih ding, Pasian deih lohte deih lo ding, nialkhia ding, nusia ding. Tua ahih leh Pasian ompihna mimal khat ciat Zomi sung panin ah paikhia lo ding hi. Tua pen Jesu in hong hilh hong telsak ngiat hi. Ka gen sawm khol lo hi a, gen dingin ah nakpi tak hong telsak ahih man hong gen hi. Jesu minthanna hi ngiat ta hi. Tua khit tak ciang a nihna in ah, tuzan in ah Pasian in ah hong genkhiat le hong muhsak thu hi. Bang dan a hong muhsak hiam cih leh, Jesu pen hih tengah om in ah, a nungah pen vantung mi khat om. Tua a mai pasal khat om. Jesu in ah tua pasalpa pen a mel musak lo. Musak lo in ah tua pasalpa kiang bang dong hiam cih leh, kei nong thei hiam, nong up Jesu nong thei hiam, kua hong thei na hiam ci-in ah dong ei ve tua pa kiangah. Tua pa in ah a uppa Jesu thei lo, kua hiam cih thei lo. Tua pen Jesu a lungkham lua. Tua pen Jesu in hong musak in ah hong gen ngiat. Tua hi ciang i up Jesu kua hiam cih i tel ding pen Jesu in hong deih mahmah hi. I up khit tak ciangin ah tel ding kisam hi. Tua hang a sawltak Paul in ah Jesu Khrist theihtelna lamah na khangto un ci. I uppa i theihtel ding pen Jesu in deih mahmahna khat hi. Mi khat i muan ding tak ciang, i up ding tak ciangin ah, i muan ding pa, i up ding pa i tel sitset ding kisam hi. Tua leh pen na khempeuh gualzawhna hong pai thei a, kihangsan hi, lau kinei lo hi. Ciang Pasian in ah hong it manin ah, Jesu in ah kei kua ka hiam ci-in ah i tel ding aman hong deih hi. Tua pen a Lai Siangtho hong piakna munah Mate lian 16, a neu 13 panin en lehang, tua munah na gen hi. Tua munah bang gen hiam cih leh, Jesu in a nungzuite kiangah, mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh ahi hiam, ci-in a dong hi. Amaute in pawlkhat in tuiphumpa Johan hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Elijah hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Jeremiah ahih kei leh kamsang khat peuhpeuh hi ding hi hong ci uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, tua ahih leh note in kei kua hong ci na hi uh hiam, ci-in a dot ciangin, Simon Peter in, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi, ci-in a dawng hi. ci-in ah tua banga Peter in ah Jesu pen kua hiam ci-in ah nungzui lak, nungzui 12 lak panin ah a thei masa pen Peter hi. Tua hi-in ah nang pen suangneu ci-in ah na pia hi. A makai-ah na koih hi. Tua leh nang pen Pasian Tapa Khrist na hi hi ci-in ah na dawng hi Peter in ah. Tua thu pen a nuai-ah Jesu in ah a manna le a man lohna thu na dawng hi. Tua ciangin Jesu in amah kiangah, Jonah tapa Simon aw, hih hoih mahmah hi. Hih thu leitung pilna tawh na theih tawm hi lo a, vantunga a om ka Pa in nangma tungah hong hilh ahi hi, na ci hi. Tua ciang, tua leh Pasian Tapa Jesu pen kua cih pen khanto ding, ento ding hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh kipia ci hi. Johan masa a lian 5 a neu 20na ah Pasian Tapa Jesu, i up Jesu kua hiam cih tel ding kisam ta hi. Pasian Tapa hong pai-in eite thu hong theisak ahih manin Pasian taktak a thei i hihna thu i thei hi. A Tapa Jesu Khrist tawh i kipawlna hangin Pasian taktak mah tawh a kipawl thei i hi hi. Tua Jesu pen Pasian taktak mah hi a, nuntak tawntungna a pia thei ahi hi, ci hi. Tua leh Pasian taktak pen bangzah om? Nih om maw, thum om maw, khat bek om? Tua pen Lai Siangtho sungah en kik ding hi a. James a lian 2 a neu 19na sungah Pasian thum om maw, nih om maw, khat bek om maw cih pen teltakin na lak hi. Pasian khat bek om hi ci-in na um hi. Tua pen hoih mahmah hi. Dawite nangawnin zong tua bangin umin lau-in ling deldel uh hi, na ci hi. Tua ciang Simon Peter in ah Jesu kiangah, nang pen Pasian Tapa Khrist na hi hi, na ci hi. Jesu in kei, mite in kei kua hong ci, note in kua hong ci ci-in ah amah a um a nungzuite kiang na dong hi. Ei kiang zong ah mimal khat ciat hong dong ding hi. Tua ciang hong dot ni tak ciangin ah eima theih dan le eima up dan le eima dawn dan pen Lai Siangtho sungah Pasian kammal tawh a kituak ding bek thupi hi. A kituak kei le Pasian lampi hi lo hi. A kituak a le Pasian lampi hi. Tua ciangin ah Simon Peter in nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi ci. Tua Pasian Tapa Jesu pen Pasian taktak hi ci. Pasian taktak pen nih om na ci lo, thum zong om na ci lo, khat bek om na ci Lai Siangtho. Tua hangin ah Lungdamna Johan a lian 1 a neu 1na pan en suksuk le a kipat cilin thu na om a, tua thu pen Pasian tawh na om khawm a, tua thu Pasian hi ci. Tua thu mihing hong suak hi ci. Tua hangin ah amah min ding lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntung-pa, nopsakna kumpipa ci hi. Isaiah lian 9, Isaiah lian 9 neu 6na. Mate, Lungdamna Mate lian 1na sungah bang na gen hiam ci, a lian 1na lian 2na sungah en suksuk le bang na gen hiam ci leh, amah min ding Jesu kiphuak ding ci hi. Amah min Emmanuel kiphuak ding ci hi. Emmanuel khiatna in eite tawh om khawm Pasian cihna na ci hi. Tua tak ciang hih Jesu pen a nungta Pasian taktak khat bek om pen na hi gige hi. Pasian Tapa kicihna pen Pasian in mihing pumpi hong nei a leitung pai hi. Tua mihing pumpi hong neih tak ciang mihing mawhna pua thei pan bek hi. Tua hangin ah mihing pumpi hong neih sungin ah mihing ngeina hong zang hi. Tua hangin mihing Tapa, Pasian Tapa kici hi. Tua hangin ah Lungdamna Johan a lian 14na sungah Jesu mahmah na kiphulak a, na kigenkhia kik hi. Teltakin ah na genkhia hi. Tua sungah bang na gen hiam cih leh, Jesu in ah ka pai nading mun tun theih nading lampi na thei uh hi, a ci hi. Tua laitakin Thomas in, Topa aw, na pai nading mun thei lo ka hih manun a lampi ding bangci theih ding ka hi uh hiam, a cih leh, a cih ciangin Jesu in ama kiangah, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Note in kei na hong theih nak uh leh ka Pa zong a thei na hi uh hi. Tua ahih ciangin tu-a kipanin Pa thei-in a mu khinta na hi uh hi, a ci hi. Tua hangin ah tua Jesu pen Pasian taktak na ci hi. Jesu in kei hong theite in ka Pa thei ci. Tua hangin ah tua Jesu pen Pasian taktak na ci hi. Tua nuai en suk le Philip in na dong pai. Kei hong theite in ka Pa thei na ci hi Jesu. Tua dong panin ah Philip in zong Pa pen thei nuam ahih manin na dong kik hi Jesu kiangah. Tua ciangin Philip in, Topa aw, Pa hong lak lecin ka lung uh kim pah ding hi, a cih leh Jesu in, Philip aw, hih tanvei omkhawm khin napi kei hong thei nai lo lai na hi hiam? Kei hong mu khinte in Pa mu khin ahih manin bang hangin Pa hong lak in ci thei na hi hiam? Kei pen Pa tawh pumkhat ka hih lamdang um lo na hi hiam? Kei tungah, note tungah ka hong gen thute keimah thu bek tawh hong gen ka hi kei a, kei tawh om Pa Pasian in na sem hong gen ahi hi. Pa tawh pumkhat ka hihna thu hoihtakin hong um un. Na hong up nai kei uh leh zong ka na lamdang bawlnate hangin hong um bek un, na ci. Tua ciang i up Jesu kua hiam? I tel ding kisam. Na neih Kha Siangtho in Jesu kua hong gen hiam? Tua zong Lai Siangtho sungah a kituak ding kisam hi. Kha Siangtho in Jesu pen Topa na ci hi. Topa pen Pasian na ci hi. Korin masa a lian 12 a neu 3na ah Kha Siangtho in ah Jesu pen Topa na ci hi. Topa pen Pasian na ci hi. Piancil a lian 17 a neu 1na ah Pasian pen khat bek om na ci hi. Na neih Kha Siangtho in ah Jesu hong gen Lai Siangtho tawh kituak ding kisam hi. I up i san Pa Jesu pen i theih, i tel, i gen dan, i san dan Lai Siangtho tawh kituak ding kisam hi. Bang pawlpi, bang pawlpi, bang upna, bang upna, bang doctrine, bang doctrine, bang law, bang law ahi zongin ah Pasian kammal tawh kituak kei leh zui kei aw. Ken zong zui lo. Pasian kammal tawh kituak a ken zui. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh kipia ci hi. Lai Siangtho zui kei lecin nang bang zui ding? Pasian thu na upna a hang bang? Na mawhna pan suakta ding, hell tung lo ding, Pasian ta suak ding, tawntung nuntakna tung ding. Biakinn na pai zong tua mai ve na deihna. Na kikhopkhop zong tua hi lel lo mah na deihna. Tua na deihna ngah lopi ding ah Lai Siangtho tawh a kituak lote va zuizui lecin na deihna ngah lo ding hi ve cin. Tua ciang Lai Siangtho tawh kituak lote zuih lo ding ka cihna tua hi. A telsiam dingin a Jesu thupha hong pia. Tua khit tak ciangin ah a thupi mahmah khat, Pasian thu pen ei ngiatin i zak le hong kigen le a kammal sim ngiat a i et kibang lo. Lamdang mahmah. Tua ciang a kammal na sim ngiat le, tua khit ciangin na theih zawh lohte na dong le, tua Pasian in hong telsak lo ding. Theihnop takpina tawh a dongte kitelsak, kihilh. Ze-etna tawh dotna pen Jesu in deih lo. Tua hangin ah Pharisee-te kiangah Jesu in ah bang hangin ah hong ze-et se na hi vuam, bang hangin ah thang hong siah se na hi vuam na ci-in ah na zadah mahmah hi. Theihnopna a taktak tawh a dongte kihilh bek ding hi. A telsiam dingin Jesu thupha hong pia hi. Tua khit tak ciangin ah Jesu Topa Pasian Kha Siangtho na neih kei leh vangam tung lo ding. Tua pen Pasian in ah hong hilh hi. Bangzah ta piangthak in, bangzah ta in ah gupna ka nei, ka ngah na ci zongin, Lai Siangtho na thei zongin, Pasian thu gen na siam zongin, na gen thei zongin, bang buaih, bang doktha, bang dan na ngah zongin, bangzah ta na pil a, na minthang a, na senpi zongin, ahi phial zong Pasian Kha Siangtho na neih kei leh vangam lut lo ding. Lai Siangtho in gen, kei gen hi lo, Lai Siangtho gen, mipilte gen zong hi lo, kuamah gen hi lo, vantung mite gen zong hi lo, Pasian gen. Tua pen Lungdamna Johan a lian 3 a neu 5 ah na gen hi. Jesu in a mantakin kong gen in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Mihing sung panin a suakte mihing mah hi bek a, Kha tawh a suakte pen Kha mi ahi hi, na ci hi. Vangam pen Pasian omna hi. Pasian pen Kha na ci hi. Lungdamna Johan a lian 4 a neu 24 ah. Tua ahih ciangin ah Pasian omna munah i om theih nangin ah Pasian Kha Siangtho kisam hi. Tua hangin ah Kha Siangtho a neite Pasian mi kici a, tuate pen a piangthak taktak hi. Pasian Kha Siangtho neite cu a nuntakna a lui pan a thak suak hi. Gamtat hoih ut a, gamtat hoih tawh gamta pah hi. Tua khit ciangin ah kituiphum hi. Tua tak ciangin ah Pasian Kha Siangtho i neih kei leh tung lo ding ci hi ve. Ei Pasian Kha Siangtho nei lo in ah tung ding ci i kilamet hang, Lai Siangtho sungah Pasian in ah Kha Siangtho nei lote tung lo ding na ci hi ve. Bang ci maw? Eimah i kilamet dan le Lai Siangtho sung in ah a gen dan kituak ding kisam hi. Piangthak pen i nuntakna kikhel ngiat hi. Siangtho nuntakna kinei, cihtakna thumanna kinei, i gamtatna khempeuh Lai Siangtho tawh kituak hi. Tua Pasian Kha Siangtho i sung om hi. Tua Pasian Kha Siangtho a dal pen Pasian kammal hi. Tua ciang Pasian Kha Siangtho le Pasian kammal tonkhawm a, tua hangin a Pasian kammalte tawh i kalsuan dan kituak tawntung a, Pasian kammal zong kideih a kisim nuam hi. Piangthak khat in Pasian kammal hong deih kei leh, hong sim nop kei leh, Lai Siangtho nangawn hong tawi nop nawn kei leh pen ngaihsut huai hi. Pasian Kha Siangtho le Lai Siangtho kiho lo hi, kilem mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah tu hun a a kisam mahmah Pasian hong hilh in ah, keimah Jesu kua ka hi hiam cih hong theih ding uh kisam mahmah hi ci. Tua khat. A nihna ah ka Kha Siangtho a neih ding uh kisam mahmah hi ci. Tua nih. Hi tegel, tu hun a ding a nakpi tak a Pasian hong hilh ngiat hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian i makaihna tawh pai kawikawi in ah ka muh le ka tuah khak thu ah, naupang kum 18 cing nai lo, naupang nono a tamzaw in ah pen mitman bul hi. Tua thu pen ka kankan ka et et tak ciangin ah bang Pasian in hong theisak phawksak hiam cih leh, naupang note in ah pen phone nak et lua, computer mai ah nak tut lua, computer nak et lua, TV nak et lua, iPad khawng nak tawi lua. Tua hangin ah a mit uh sia hi. Mihing pumpi khat a ding a pen i mit thupi mahmah hi. Naupang nono in mitman bulh cih pen a nu le pa pen in ah limtak a uk ding kisam hi. Na tate uh a mit hong mangmang, hong mang siang taktak leh nak lungkham huai mahmah hi. Mittawte ngaihsun den hi a, amaute koi banga pai hiam? Ei zong tua banga piang ding maw, piang lo ding ci kigen thei lo. Tua ciang Pasian hong piaksa i mitte limtak i kem thei kul hi. Na tate uh phone, computer, TV, iPad khawng nak etsak kei uh. Na it uh leh na tate uh thu hilh un. Amau i kah maimai khawng tawh pia kei un. Tawisak kei un. Kum a cin tak ciangin ah limtakin ah zat siam theihna amau hong nei ding. Tua tak ciangin ah zatsak ding hi bek hi. Kum cing nai lo naupangte uh peuhmah a hih theih lai teng pen na it a le na ta a mit mang ding na deih kei leh phone khawng mekmeksak kei in, TV khawng nak etsak kei in, computer khawng mekmeksak kei in, iPhone, iPad khawng leileisak a tawitawisak kei in. Na ta i deihna zuizui kei in. Na ta i siatna ding ahih nak leh zui kei in. Bangzah ta a kap zong, bangzah ta a heh zong zui kei in. Limtakin thu hilh in, a hoih lohna limtak gen in. Zui kei in. Na zui a leh khial ding hi teh, nu le pa. Na tate hoih nading ahih nak leh, na tate uh bangzah ta a kap zong, a bangzah ta a khasiat zong, sepsak kei un, hihsak kei un. Na tate uh hoih loh nading, na tate uh hoih nading ahih nak leh, limtak a mapang un, sem un, nu le pa. Mihing khat nuntakna i mit pen nak thupi mah hi. Mi bangzah ta na hau zong, bangzah ta na pil zong, bangzah ta na minthang zong, bangzah ta na hoih zong, na mit in khua mu kei leh, na mit mang leh bang ci? Tua hi. Tua hi tak ciangin ah biakinn sung khawng ah pen i phone te i khak ding kisam hi. Ei Pasian thu um, Pasian bia ding a kipai hi. Pasian zahtak kul hi. Nu le pa, i tate in hong zahtak loh tak ciang i heh bangin ah Pasian bia ding a i pai tak ciangin ah biakinn sung nangawn ah phone khak lo, phone i mek pen i Pa Pasian zong tua bang a heh thei ding hi ci ngaihsut. Hun tampi om hi mek ding. A hun zui a zang thei ding. Thu i nget tak ciangin ah eima deihnate ngen masa lo ding, Pasian deihna ngen masa ding hi a. Tua pen Pasian lungsim a tuak kici hi. Solomon in na zang khin zo hi. Tua khit tak ciangin ah ei a ding i ngetngetsa in ah mi a ding ngetsak leng ei a ding zong tua suk om khin hi. Tua khit tak ciangin ah mi kuamah deidan kei leng Pasian i maipha nakpi tak kingah hi. Tua khit tak ciangin ah mi khat peuhpeuh pen ei lam pak i lem sawm ding, i it sawm ding, deihsak lel leng i vawh bang khaici ki-at hi. Tua pen thu um mi khat in nuntakna kisam hi. Jesu umna ciang le kisam hi. Tua khit ciang piangthak khin khat pen a nuntakna a kikhel theih kei leh, siangtho nuntakna a neih theih kei leh, gamtat hoih a neih theih kei leh pen ama sungah Pasian om nai lo hi. A thu a piangthak hi, a taktak a piangthak nai lo hi. Tua pen Roma a lian 8 a neu 9-na sung na gen hi. Tua pen a kipiangthak hi nai lo. Piangthak cih ciang Pasian mi, Pasian ta taktak cihna hi bek hi. Cihna hi. Roma a lian 8 a neu 9-na sungah, note sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh nomau pumpi deihna bangin gamta loin Kha Siangtho deihna bangin na gamta ding uh hi. Khrist lungsim a nei lote Khrist tawh kipawl lo hi, na ci hi. Na nuntakna a lui pan a thak a suah theih kei leh, siangtho nuntakna na neih theih kei leh na pianthak khit tak ciang, nang pen a thei a a piangthak hi na, a nei a a piangthak nai lo nuntakna. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in hong lak hi. Eima utdan, eima sannop dan, eima kaihnop dan a pen kaih ding hi lo a, Lai Siangtho tawh kituak maw kituak lo cih i kaih ding, i et ding, i san ding thupi. Tua ciang na nuntakna na kingaihsun le ci. Ka piangthak hi na ci a kipan na nuntakna a lui pan a thak suak maw suak lo? Siangtho nuntakna nei maw nei lo? A hoih a gamta nuam maw gamta nuam lo? Tua pen limtak na kingaihsun. Tua leh na pianthak le na pianthak lo tel ding hi. Roma a lian 8 a neu 9-na tawh na en in, Lai Siangtho om hi. Kitel cian ding kisam hi. A za a ngai mimal khat ciat, Nazareth khua, Bethlehem khua a suak Topa Jesu Pasian thupha hong pia nung telsak ni. Lungdam hi. Amen, amen, amen. Jesu Pasian minthanna.